צייט מען דארף מ ב עמוד א', בערך צען שורות פון, 12 שורות פון אויבן, איתיביה מצא תבנית יד. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש נאך sponsor רבי יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי משה ר' כ'געדענק נישט, נו? כ'געדענק נישט די נאמען, אבער די זיידע זאל מתפלל זיין פאר אים, פאר אונז אלע, זאל זיין א גוטער רבי נפתלי בנימין בן רבי משה עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש, לגבי עבודה זרה וואס איז צובראכן געווארן naturally, די ווינט האט עס געשטופט, whatever ס'איז געשען, ס'איז צעפאלן, ס'האט זיך צובראכן, איז די שבירה גענוג, די שטיקלעך זענען יעצט אסור בהנאה אדער נישט? רבי יוחנן האט געהאלטן אפילו די שטיקלעך זענען אסור, ריש לקיש האט געהאלטן די שטיקלעך גייען זיין מותר. so איתיביה האט רבי יוחנן געפרעגט א קשיא צו ריש לקיש פון אונזער משנה, נאר מ'גייט האבן דא פינף אנדערע קשיות פון רבי יוחנן צו ריש לקיש, די תירוץ גייט זיין literally די זעלבע יעדע מאל. נאכדעם גייט ריש לקיש פרעגן אויף רבי יוחנן, וקודם רבי יוחנן. איתיביה האט רבי יוחנן געפרעגט א קשיא צו ריש לקיש פון אונזער משנה. מצא תבנית יד אדער תבנית רגל, געטראפן די פארם פון א האנט אדער די פארם פון א פיס פון א statue, איז הרי אלו אסורין ליתסר בהנאה. פארוואס? מפני שכיוצא בו הנעבד, ווייל ס'דא וואס דינען אפילו נאר פאר א פיס, נאר פאר א האנט, אויב אזוי איז considered עבודה זרה. ווייל לויט דיר אז טאמער ס'איז צובראכן געווארן פון זיך אליינס דארף עס זיין מותר, אמאי פארוואס זאל די האנט אדער פיס זיין אסור? הא שברים נינהו זענען למעשה צובראכן, שברים וואלטן געדארפט זיין מותר. זאגט די גמרא, הא תרגמא שמואל, שמואל האט שוין געענטפערט אז דא רעדט מען בעומדין על בסיסן, ס'איז דא א שיינע stand, ס'איז דא א שיינע encased גלאז, אויב אזוי האסטו עס מכשיר געווען, און ס'איז דא מענטשן וואס דינען נאר די האנט, נאר די פיס, אסאך מאל קען מען זען א sign אויף די highway, ס'זאל זיין נאר פון א האנט, נאר פון א פיס, whatever ס'זאל מיינען, אבער ווען מ'איז מכבד ביסט עס מחשיב, ווייזטו אז דאס איז א חשוב'ע זאך, אויב אזוי איז עס נישט קיין שבר, ס'איז א גאנצע האנט, א גאנצע פיס. קשיא number two, איתיביה האט רבי יוחנן געפרעגט צו ריש לקיש פון די משנה, דף נ בית עמוד בית, שטייט דארטן אזוי, עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל חברו, א גוי קען מבטל זיין ס'זאל פארלירן די דין פון עבודה זרה, סיי טאמער די עבודה זרה באלאנגט צו אים, סיי טאמער די עבודה זרה באלאנגט פאר די חבר, וישראל אבער א איד, אינו מבטל עבודת כוכבים של עובד כוכבים, ער קען נישט צושטערן די עבודה זרה פון א גוי, ער קען נישט אוועקנעמען די סטאטוס פון עבודה זרה פון א גוי, פארוואס? ווייל אפילו ווען א איד איז עס מבטל, בלייבט עס נאך אלץ באיסורו, ווייל מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, א איד האט נישט קיין כח מבטל צו זיין עבודה זרה. נאר לויט וויאזוי דו זאגסט, עבודה זרה וואס ווערט צובראכן פון זיך אליינס איז מותר. אויב אזוי אמאי, פארוואס זאל די איד נישט קענען מבטל זיין? תיהוי, זאל עס at least זיין כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה, אזוי ווי עס האט זיך אליינס צובראכן. פארוואס זאל א איד וואס טוט עס למעשה נישט האבן די כח פון עבודה זרה וואס האט זיך צובראכן פון זיך אליינס? אמר אביי האט אביי געזאגט לויט ריש לקיש קען איך זאגן אז אויב די איד האט עס צובראכן איז אז אויב די איד האט עס צובראכן איז עס יא בטל. נאר די מחלוקת גייט זיין ווען די גוי האט עס צובראכן אדער די חילוק גייט זיין ווען צווישן ווען א גוי האט עס מבטל געווען אדער דורך א איד. ס'הייסט שפחתא דא רעדט מען אויף א אנדערע וועג אז ער האט אריינגעפושט די צורה, please press mute, אז ער האט אריינגעפושט די צורה, נישט ער האט עס צובראכן, נישט ער האט אראפגענומען א שטיקל, לאמיר זאגן, לאמיר טראכטן פון די נאז, ס'איז דא א נאז אויף די אויף די. אויף די mute button. איין second, א נאז אויף א doll, מ'וועט שוין רעדן, ס'איז דא א נאז אויף א doll. און ער פושט עס אריין, so ער האט עס נישט צובראכן, ער האט עס נישט מפחית געווען, ער האט עס אריין גענומען א האמער, he pushed די nose of the statue אריין אינעווייניג, ער האט עס נישט צובראכן, so ער האט גארנישט געפעלט פון דעם, אויב אזוי איז די צורה נישט בשלימות, אבער עס איז נישט צובראכן, so מ'רעדט דא פון א פאל וואס איז נישט געווען צובראכן, it was סך הכל מ'האט עס אריינגעפושט, so לויט ריש לקיש אויב די איד האט עס געטון, אויב די איד האט עס צובראכן עט עס יא זיין בטל, דא רעדט מען ווען מ'האט עס נישט צובראכן, מ'האט סך הכל אריינגעפושט ממילא גייט זיין א חילוק צווישן א איד אדער א גוי. פרעגט די גמרא וכי פחתא מאי הוה, וואס האסטו אויפגעטון, וואס זאל זיין אנדערש ווייל האסט עס אריינגעפושט, פארוואס זאל עס ארבעטן דורך כדי, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן כדי צו קענען מבטל זיין, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה פחתא, אויב האט אריינגעפושט די נאז, אף על פי שלא חסרה ביטל, ביטלה האט מען עס מבטל געווען, זעהן מיר אז אריינפושן אפילו ס'פעלט גארנישט איז אויך נעמט עס אוועק די סטאטוס פון עבודה זרה, פארוואס זאל זיין אנדערש די דין? זאגט די גמרא הני מילי דפחתא דווקא עבודת כוכבים, ווען זאג איך אז אריינפושן אפילו ס'פעלט נישט דאס איז נאר ווען א גוי האט עס געטוהן, אבל פחתא ישראל אבער איד האט עס געטוהן לא ביטלה גייט עס נישט ווערן בטל, קומט אויס ווען מ'האט עס צובראכן דורך א מענטש איז עס בטל אפילו דורך א איד, ס'איז נישט אנדערש ווי נשתברה מאליה לויט ווי מ'האלט יעצט. פארוואס? וואס איז די סברה דערפון? ווייל די גוי גייט טראכטן אויב דער געטשקע האט זיך נישט געקענט אליינס פראטעקטן from damages איז זיכער גייט ער מיך נישט קענען העלפן so איז כפרה עליך זאל זיין כ'האב גארנישט דערפון. נישט קיין חילוק טאמער א איד האט עס געטון, נישט קיין חילוק טאמער א גוי האט עס געטון. but טאמער האט מען עס אריינגעפושט. דורך די איד גייט עס נישט ארבעטן, דורך א גוי גייט עס יא ארבעטן, די ביטול גייט יא ארבעטן, ווייל דא איז נישטא די סברה ער האט זיך געדארפט ראטעווען, זאגט רשי זאגט א אינטערעסאנטע ווארט, ווייל דער געטשקע couldn't care less if his nose is poked in אדער נישט, ער איז א עניו, ער מאכט נישט קיין, דער גוי גייט זאגן ער איז א עניו, ס'גייט אים נישט אזוי ווייט אן, ס'ווייזט נאכנישט קיין lack of כח אז ער קען זיך נישט protect ן, און פון די פסוקים גייט מען זען אז די ביטול גייט נאר ארבעטן דורך א גוי, נישט דורך א איד. ורבא אמר רבא זאגט לעולם און אמת אריין נאכן זאגן כי פחוסי ישראל נמי ביטול אפילו ווען די איד האט אריין גע push ט די נאז עט די ביטול אויך ארבעטן אלא נאר וואס דען די משנה שטייט אז א איד קען נישט מבטל זיין די עבודה זרה פון א גוי דאס איז א גזירה סא חכמים האבן ארויסגעגעבן א גזירה אז די ביטול פון א איד זאל נישט מתיר זיין shouldn't take off the lien די איסור בהנאה זאל נישט אוועק גיין פארוואס ווייל איך האב מורא דילמא מגבי לה והדר מבטל לה איך האב מורא די איד גייט עס אויפהייבן און ער גייט עס קונה זיין ס'גייט ווערן זיינס, און נאכדעם גייט ער טון השתדלות עס מבטל צו זיין, ווייל עבודת כוכבים ביד ישראל ס'וועט זיין עבודה זרה פון א איד. קומט אויס דא צוויי חומרות לגבי א איד מיט עבודה זרה. number one, א איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה. number two, עבודה זרה פון א איד גייט נישט העלפן ביטול אפילו ווען א גוי איז עס מבטל. איינמאל ס'איז די איד'ס העלפט נישט קיין ביטול. זאגט רבא, די reason פארוואס ווען א איד האט צובראכן עבודה זרה, בלייבט עס באיסורא, even though באמת איז נישט ערגער ווי נשתברו מאליה וואס און ס'וואלט געדארפט ארבעטן, די ביטול וואלט געדארפט ארבעטן, נאר חזל האבן גוזר געווען כ'האב מורא קען זיין די איד גייט עס קונה זיין פאר ער גייט עס מבטל זיין פאר ער גייט עס צוברעכן און דעמאלס גייט שוין נישט העלפן קיין ביטול, once it's his העלפט שוין נישט קיין ביטול האבן חזל גוזר געווען אפילו ביי א פלאץ ווי ער איז עס נישט קונה די איד קען עס נישט מבטל זיין פארוואס כ'האב מורא אט א פלאץ ווען די איד גייט עס אויפהייבן ער וועט עס קונה זיין. וכל עבודת כוכבים ביד ישראל, יעדע געטשקע וואס איז אין די האנט פון א איד, אינה בטילה לעולם again, א גזירה פון די חכמים, ווייל ביי א פאל ווען מען הייבט עס אויף און ער איז זוכה איז נישט שייך קיין ביטול, האבן חזל גוזר געווען אז אפילו ביי א פאל ווי ער האט עס נישט אויפגעהויבן, זאל ביטול אויך נישט ארבעטן, ווייל איך האב מורא קען זיין ער גייט עס אויפהייבן, ער גייט עס וועלן מבטל זיין, און ער גייט למעשה נהנה זיין מן האיסור ווייל ער קען עס נישט מבטל זיין. ווייל די פוסקים זענען busy וואס איז די חשש אז די איד גייט זוכה זיין אין די עבודה זרה? ער גייט עס אויפהייבן, whatever it should be, what could be the problem? למעשה, עבודה זרה איז אסור בהנאה, איסורי הנאה איז גארנישט ווערד. אויב אזוי, וואס איז שייך קונה צו זיין לופט? ס'איז נישט דיינס, ס'איז גארנישט, there is no value to it, און ס'איז דא עטליכע מהלכים אין די ראשונים. אבער מ'זעט דא למעשה אין די גמרא ווי מ'האלט יעצט, ס'איז דא א וועג אז מ'זאל קענען זוכה זיין דערין, קנין גייט ארבעטן אפילו ביי איסורי הנאה. נאר ווי קומט אויס א נפקא מינה להלכה פאר אונז? לאמיר טראכטן וועגן חמץ בפסח. א מענטש גייט צו א zoo, מען קען דארטן קויפן פאר אפאר דאלער קען מען קויפן עסן צו געבן פאר די חיות. usually ס'זעט אויס פאר די פליישיגע אויג ווי ס'קומט פון חמץ. קען א מענטש טראכטן איך בין נישט זוכה דערין, ס'איז אסור בהנאה, ס'איז חמץ בפסח, אויב אזוי, ס'איז נישט מיינס איך טו גארנישט wrong. אבער suddenly דא זעט מען אין די גמרא אז אפילו ביי איסורי הנאה איז שייך קנין, על כל פנים לחומרא זיכער. מען קען עובר זיין די איסור דאורייתא די איסור כרת פון בל יראה בל ימצא especially דו הייבסט עס אויף און דו האלטסט עס אין די הענט האסט עס ממש קונה געווען. חוץ מזה, אפילו מען גייט זאגן די גוי גייט עס קונה זיין ער געט נישט אויף קיין ownership ער לאזט דיך סך הכל טוהן זיין ארבעט פון פירן די בהמות, אויב אזוי איז עס אויך אסור ווייל די מגן אברהם שרייבט די עצם פעולה פון געבן צו עסן פאר א חיה, ס'דא אפילו ס'איז נישט זיינס, ס'איז דא א הנאה דערצו, מען זעט מענטשן זעען א puppy און מען לויפט צו, מען נעמט זיך שפילן, משמח זיין א חיה, there's something calming to it, דאס איז וואס די אלע נעמען מיט די service animals אויף planes לאזט מען, פארוואס? ווייל מען האט א הנאה דערפון, מען פארט זיך דערפון. therapy. ס'העלפט, ס'בארואיגט, ממילא איז עס זיכער זיכער כדאי. איינער האט געזאגט א recipe פאר א גוטע cocktail וואס קען בארואיגן, זאל נעמען אביסל גראז פון די סארט גראז, און אביסל אנדערע גראז, און אביסל גרינצייג, און אריינלייגן, אריינמישן, און עס אריינלייגן אין די garbage, אריינלייגן אין א closet, נעם א chocolate מיט א גלעזל וואדקע, מאך זיכער קיינער זעט נישט, repeat twice, און עס אן שום קיין דאגות, אבער די אנדערע זאכן ארבעט נישט. אבער דא זעהן מיר אז חיות קען אפשר יא ארבעטן. נאר similar קען זיין די פראבלעם וואס אונז שמועסן מיר דא, ווען מען טרעפט חמץ ברשותו, ער וויל עס אריין ווארפן אין וואסער, איינע פון די וועגן פון ביעור חמץ איז אריין לייגן אין וואסער, אבער לכאורה טאמער דו געסט צו עסן די פיש, you have a problem, דו האסט די הנאה פון געבן צו עסן. so איינע פון די תירוצים איז היות מען זעט נישט די פיש, לאמיר זאגן ביי אונז אין Suzanne Lake איז זייער שווער צו זען פיש, אויב אזוי האסטו נישט די satisfaction, די גוטע feeling, אויב אזוי אויף eating fish it shouldn't be a problem, אבער מען גייט ביי די ברעג, מען קוקט ממש ביי די end קען מען זען אזעלכע guppy like קליינע פישלעך, קען זיין ס'איז יא א פראבלעם. נאר די קאטש, אויב די קאטשקעס גייען עסן די חלה, די פיש, די אלע זאכן וואס דו ווארפסט דארטן אריין, you gonna have a real problem, גייסטו ווייטער האבן די הנאה. גיי any ערב שבת וועסטו טרעפן plenty מענטשן ווארפן דארטן אריין די חלה, there is a certain הנאה דערצו. so פאר דעם שטייט אז מען, פארשידענע פוסקים ברענגען אז מען זאל עס crush ן, מען זאל עס קראמלען ממש צו ברעקלעך, ממילא די second ער היצט די water גייט עס נמאס ווערן, ס'גייט צוגיין אין די וואסער, דאס אליינס וועט שוין זיין א גוטע ביעור, אין דעם איז נישט קיין פראבלעם אפילו אויב די קאטשקעס גייען עס עסן, ס'האט שוין נישט קיין כזית, ס'האט שוין נישט קיין שום. שום feeling to it, it's nothing, there wouldn't be קיין שום ממשות, ממילא wouldn't be a issue. איתיביה, נאך א קשיא פון רבי יוחנן צו ריש לקיש פון א ברייתא. אין די ברייתא שטייט, עובד כוכבים שהביא אבנים מן המרקוליס. איינער פון די עבודה זרה אזוי ווי עס איז געווען די פעור איז געווען די מרקוליס, די מרקוליס איז געווען basically מען האט גענומען צוויי שטיינער און ארויפגעלייגט א דריטע שטיין on top פון דעם אזוי ווי א ח', די צוויי פיס א separate שטיין, די דריטע שטיין איז געווען א דאך אויף דעם און מען האט געווארפן שטיינער against די עבודה זרה, against די מרקוליס און דאס האט מען געטון, דאס איז געווען די דרך עבודתה. האט ער גענומען די אלע שטיינער, עס מוז נישט זיין דווקא pebbles, עס קען זיין ריזיגע שטיינער וואס זענען דריי פיס הויך, וחיפה בהן דרכים, מען האט עס גענוצט פאר pavement צו מאכן פאר road, אדער סראטיות, דאס וועט זיין לאמיר זאגן sidewalk צווישן איין שטעטל און צווייטן, מותרין איז עס מותר בהנאה. ווייל איינמאל די גוי האט אוועקגענומען די שטיינער האט ער מבטל געווען די עבודה זרה, ממילא it's not א פראבלעם. וישראל שהביא אבנים מן המרקוליס, א איד וואס האט געברענגט די שטיינער פון די עבודה זרה וחיפה בהן דרכים, ער האט געמאכט דערפון roads, וסרטיות אדער sidewalks, אסורות איז עס אסור, און מען טאר נישט walk ן אויף די וועגן, דו טארסט נישט נהנה זיין פון די עבודה זרה. פארוואס? ווייל למעשה ס'איז עבודה זרה, די איד קען עס נישט מבטל זיין. אבער לויט דיר אז עבודה זרה וואס האט זיך צובראכן אליינס איז מותר, אמאי פארוואס זאל די road זיין אסור ווען די איד האט עס געטון? תיהוי כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה, און אזוי ווי ווען ס'געשעט אליינס איז עס מותר, פארוואס זאל ווען א איד טוט עס זיין ווייניגער? זאגט די גמרא ביסט גערעכט מן התורה איז טאקע מותר, להכי נמי כדרבא אזוי ווי רבא האט געענטפערט אז די ביטול פון איד ארבעט בעצם לויט ריש לקיש נאר וואס דען מ'האט מורא קען זיין די גייסט עס אויפהייבן פאר די גייסט עס מבטל זיין, אויב אזוי איינמאל די האסט עס קונה געווען גייט שוין נישט ארבעטן ביטול, מעיקר הדין וואלט עס געארבעט, האסט מבטל געווען עבודה זרה, איך האב מורא די גייסט עס אויפהייבן דעמאלס וועט נישט העלפן ביטול ממילא האט מען געזאגט די איד קען עס נישט מבטל זיין. איתיביה, נאך א קשיא פון רבי יוחנן צו ריש לקיש, א אנדערע ברייתא, עובד כוכבים ששיפה עבודת כוכבים, ער האט געהאט א געטשקע פון האלץ און ער האט געסיינט א שטיקל לצרכו, לאמיר זאגן ער האט געדארפט האבן firewood, לצרכו, טאמער ער האט עס געטון פאר די באדערפענישן פון זיך, ער דארף עס האבן פאר firewood, אדער לאמיר זאגן עס איז געווען פון גאלד און ער דארף האבן, ער דארף צאלן זיין mortgage, האקט ער אפ א פינגער פון די געטשקע און ער גייט עס פארקויפן, ער גייט עס אריינ trade ן, ער גייט גיין צו די די pawn shop און עס באקומען א value דערפון, דעמאלס איז עס נישט קיין פראבלעם, האט עס מבטל געווען, די שטיקל גייט זיין מותר, גייט זיין די הלכה אזוי, היא, די געטשקע אליינס ושיפיה וואס ער האט אראפגעזעגט פון דארטן, מותרין גייט זיין מותר בהנאה, האסט נישט עבודה זרה, it lost its stature, עס האט פארלוירן די שיינע צורה, אויב אזוי איז עס מותר. טאמער איז עס אבער געווען לצרכה, דאס הייסט פאר די באדערפענישן פון די געטשקע אליינס, לאמיר זאגן עס איז געווען אביסל שימל אויף די פיס פון די געטשקע, ס'שימלט, האקט אראפ א שטיקל, איז היא אסורה איז די געטשקע ווייטער אסור, ושיפיה מותרין די חלק וואס האסט אראפגעשניטן עט זיין מותר. even though עס האט זיך צובראכן ווייל ער מאכט עס בעסער, איז נישטא מיט דעם קיין ביטול עבודה זרה, ממילא ווייל די גוי טוט עס פאר זיך אליינס, אבער די שטיקל וואס דו האסט אפגעשניטן in other words פאר די benefit of די עבודה זרה, די עבודה זרה still has its status as official געטשקע, אבער די חלק וואס האסט אפגעשניטן עט זיין מותר. אבער וישראל ששיפה עבודת כוכבים, דער איד וואס האט אפגעשניטן די געטשקע, אפגעהאקט א שטיקל, בין לצרכו, סיי טאמער ער דארף עס האבן, בין לצרכו, סיי טאמער די געטשקע דארף עס האבן, היא ושיפיה אסורין, די געטשקע אליינס און די שטיקל וואס ער האט אפגעשניטן גייט אויך זיין אסור. די זעלבע קשיא, אמאי פארוואס זאל עס זיין אסור? ווען די איד שניידט עס אפ זאל עס נישט זיין ערגער ווי ווען עס איז געשען אליינס, און ס'זאל זיין מותר, תיהוי כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה, און just like דארטן לויט ריש לקיש איז עס מותר, אזוי וואלט געדארפט זיין ווען די איד האט עס געטון לצרכו at least זאל עס אויך זיין מותר. זאגט די גמרא הכי נמי כדרבא מען טאר אויך ענטפערן אזוי ווי רבא האט געזאגט אז באמת לויט ריש לקיש איז עס טאקע בטל, ס'וואלט געווען מותר. נאר חזל האבן גוזר געווען מחשש מ'עט עס קונה זיין פאר מ'גייט עס מבטל זיין, to avoid that האט מען געזאגט ס'וועט אלעמאל בלייבן אסור. איתיביה נאך א קשיא פון רבי יוחנן אויף ריש לקיש, פון א משנה דף מ"ג עמוד ב'. מען רעדט דארטן ארום וויאזוי דארף זיך א איד אויפפירן ווען ער האט א געטשקע, ער טרעפט א געטשקע, קויפט א הויז און ס'דא א געטשקע אינעווייניג, א אייזענע געטשקע. so רבי יוסי אומר, זאגט רבי יוסי, שוחק, צומאל עס, וזורה לרוח, ווארף עס ארויף אין די לופט, let it evaporate, או מטיל לים אדער לייג עס אריין אין די ים. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, אף הוא נעשה זבל, די שטיקלעך טאמער ס'איז אזוי גוט צובראכן, צוברעקלט, איז עס גייט ווערן fertilizer, גייט קומט אויס, די איד גייט נהנה זיין פון עבודה זרה, אויב אזוי די פאקט אז דו ביסט עס צוברעקלסט עס איז not gonna help you, די איד איז למעשה נהנה פון דעם וואס ער איז מזבל זיינע פעלדער, וכתיב שטייט אין פסוק, לא ידבק בידך מאומה מן אחרים, גארנישט, נישט קיין שום הנאה, אפילו אזא קליינע הנאה איז אויך אסור, אבער לכאורה אמאי פארוואס זאל די שטויב זיין אסור? תיהוי כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה, just like ווען ס'איז געשען אליינס איז עס מותר, אזוי אויך ווען די איד האט עס געטון זאל עס אויך זיין מותר, די גוי לאזט גייט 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 איז not gonna follow די עבודה זרה מער, ס'איז צומאלן אינגאנצן, אויב אזוי what should be the problem? ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ הכי נמי כדרבא, כ'האב מורא אז ס'איז קונה זיין פאר די גייסט עס מבטל זיין, איינמאל האסט עס קונה געווען קען מען עס שוין נישט מבטל זיין. איתיביה פרעגט נאך א קשיא פון א ברייתא, רבי יוסי בן יאסיון אומר, רבי יוסי בן יאסיון זאגט, מצא צורת דרקון, ער טרעפט א צורה פון רבי דוד שמיעל האט געטייטשט א שלאנג, רבי סטעפאנסקי האט געטייטשט א dragon. וראשו חתוך, דער קאפ דערפון איז אפגעהאקט, ספק עובד כוכבים חתכו, קען זיין א גוי האט עס געשניטן, ספק ישראל חתכו, קען זיין א איד האט עס געשניטן, איז די הלכה ס'איז מותר. אויב די גוי האט עס געשניטן איז זיכער אז ס'איז מותר, ווייל ער האט מבטל געווען די עבודה זרה. אויב די איד האט עס געשניטן, וועט עס נישט ווערן בטל. right? ווייל א איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה. ווייל אונז טרעפט מען דא דער קאפ severed, decapitated, אפגערוקט אויף די זייט. איז דא א ספק טאמער מ'האט עס געדינט אדער נישט, ווערט עס צושטערט. איז די הלכה ס'איז מותר בהנאה ווייל ס'איז א ספק ספיקא. קודם כל קען זיין מ'האט קיינמאל נישט געדינט די בריאה, די dragon אדער שלאנג. number two, אפילו טאמער יא, קען זיין די גוי האט אפגעהאקט די קאפ, אויב אזוי האט ער עס מבטל געווען. now, טאמער ס'איז אבער געווען ודאי ישראל חתכו, טאמער די ווייסט זיכער די איד האט עס אפגעשניטן, אסור איז עס אסור בהנאה. פרעגט די גמרא אמאי פארוואס זאל זיין אסור בהנאה, תיהוי כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה ס'זאל זיין מותר, זאגט די גמרא הכא נמי כדרבא דא איז אויך אזוי ווי רבא האט געזאגט אלץ א גזירה כ'האב מורא עט עס קונה זיין פאר גייט עס מבטל זיין. number five and final קשיא, איתיביה האט רבי יוחנן געפרעגט א קשיא צו ריש לקיש פון די following משנה דף מ"ח עמוד ב', א דארט רעדט מען ארום אויב מען מעג איינזייען vegetables אונטער די אשרה בוים, ווען מען זייט איין אונטער די אשרה בוים קען מען אמאל, די אשרה בוים איז דאך עבודה זרה, אמאל קען זיין indirectly גייט מען הנאה האבן די vegetables גייען בענעפיטן פון דעם וואס די אשרה בוים לאמיר זאגן געט עס שאטן אדער עס פאלט אראפ בלעטלעך וואס קענען פערטילייזן whatever it should be זאגט רבי יוסי רבי יוסי אומר אף לא ירקות בימות הגשמים מען טאר נישט דארטן איינזייען vegetables אין די ווינטער מפני שהנבואה נושרת עליהן ווייל די בלעטלעך פון די בוים גייען אראפפאלן זיי גייען פערטילייזן די plants פון אונטן און ממילא קומט אויס דו ביסט נהנה פון די פון די פון די עבודה זרה. דאס איז פשוט אין די זומער איז עס זיכער אסור ווייל די vegetables בענעפיטן פון די שאטן, פון דעם וואס ס'דעקט צו, אבער אפילו אין די ווינטער ווען די בלעטלעך פאלן אראפ איז עס אויך א benefit פאר די פאר די vegetables, ממילא איז עס אסור, אבער אמאי פארוואס זאל זיין אסור פון די בלעטלעך, תיהוי כעבודת כוכבים שנשתברה מאליה און ס'זאל זיין מותר, די בלעטלעך ברעכן זיך אפ פון די בוים, אויב אזוי זאל עס זיין מותר, זאגט די גמרא שאני התם ביי די בוים איז אנדערש, דעיקר עבודת כוכבים קיימת. די main בוים, די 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 actual trunk פון די בוים שטייט און האלט זיך. אויב אזוי קען מען עס נישט דן זיין אזוי ווי עבודה זרה וואס איז בטל געווארן, that's not considered בטל געווארן, אויב אזוי איז מעגליך אז די בלעטער פון די אשרה גייען אויך זיין אסור אזוי ווי רבי יוסי האט געזאגט. יעצט גייט די גמרא פליפן די script, ריש לקיש גייט פרעגן אויף רבי יוחנן. אונז האבן אנגענומען אז אויב די עיקר עבודה זרה די בוים שטייט איז איז עס פארדעם איז עס אסור. פרעגט ריש לקיש. פארוואס זאגסטו אז וואס פאלט אראפ ווערט נישט בטל, מ"ב עמוד ב', ושיפויהן, די שטיקלעך פון די עבודה זרה פון די בוים, די עיקר עבודה, לאט מען האט גערעדט וועגן שיין מאכן די געטשקע, נישט די בוים, די געטשקע פריער, שיפויהן, מען מאכט די שיין, you sand down a piece, די עיקר עבודת כוכבים קיימת, מען רעדט דאך וועגן איין פינגער, די צען פינגערס בלייבן, די עלעפטע נעמט מען אראפ. וקתני איז געשטאנען אין די ברייתא אז אויב די גוי האט אראפגעשניטן די, די, ער האט שיין געמאכט די אשרה לצרכה, טאמער ס'איז פאר איר באדערפענישן, היא אסורה איז די געטשקע ווייטער אסור, אבער ושיפויה די שטיקלעך וואס האסט אפגעשניטן, מותרין גייען זיין מותר. זעהן מיר אז אפילו אויב די עיקר עבודה זרה שטייט ווייטער main געטשקע שטייט ווייטער. אויב איז וואס פאלט אראפ איז בטל. so back to square one. פארוואס די בלעטלעך וואס פאלן אראפ פון די אשרה בוים לויט ריש לקיש ווערן נישט בטל פארוואס איז עס ווייטער אסור? זאגט די גמרא רבינא בריה דרב יהושע אמר, די בלעטלעך פון די אשרה בוים איז אסור לפי שאין עבודת כוכבים בטלה דרך גדילתה, ווען ס'פאלט אראפ דאס איז די natural process, די רעגולער וועג וויאזוי א בוים וואקסט, בלעטלעך פאלן אראפ אין די fall, דאס הייסט נישט קיין ביטול, דאס איז פשוט די רעגולער וועג פון עבודה זרה, דאס איז די רעגולער וועג פון די בוים ממילא it's not considered אלס א ביטול. ס'הייסט די סברה פארוואס ביי נשתברה מאליה זאל זיין מותר איז, אויב ער קען זיך נישט אליינס פראטעקטן קען מיך זיכער נישט העלפן. אבער ביי די אשרה בוים איז נישטא קיין שום חסרון ווען די בלעטלעך פאלן אראפ, that doesn't show a lack of כח פון די עבודה זרה, ממילא בלייבט די איסור ווייטער. איי איינער, אפשר זאל די גוי טראכטן אז אויב די אשרה בוים איז אלוהות, איז אזוי שטארק, קען באשאפן די וועלט, לשיטתו, פארוואס קען ער זיך נישט האלטן אפילו די בלעטלעך אויכעט? אלא א גוי, אלא מאי א גוי טראכט נישט אזוי טיף, מען זאגט אים א געטשקע, דין, דין, no problem. זאגט אז אמאל האט א אלטע גוי געטרייט צו קאנווינסן א איד זאל זיך זאל דזשוינען און זיך שמד'ן און דזשוינען די געטשקע לייטערס, האט האט ער אים געזאגט tell me about די געטשקע, האט ער אים אנגעהויבן דערציילן וועגן יאשקע פאנדראק זכרונו לברכה, ער האט אים געזאגט אלע מופתים וואס ער האט געטון, און די איד פרעגט okay און נאכדעם וואס איז געשען? האט ער געזאגט נאך פרטים, און נאכדעם וואס איז געשען? נאך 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 נאך, eventually איז ער צוגעקומען ביז מען האט אים ארויפגעלייגט אויפן שתי וערב און מען האט אים דארטן געהארגעט, זאגט ער אויב מ'האט אים געהארגעט, וואס טרעפט דיך א צווייטע געטשקע, וואס קען מען טון? אויב די אויב ער איז דיין געטשקע און די געטשקע איז געהארגעט געווארן, איז ער גארנישט ווערט, א א גאט וואס קען נישט וואס קען נישט בלייבן לעבן איז not gonna help you. אבער אלא מאי, די גוי טראכט נישט אזוי, מ'זאגט אים דין, דינט ער, ער פרייט זיך ער האט עפעס וואס צו טון, ווי זיך ארויסצוגעבן, ממילא קענסטו נישט פרעגן, ער האט געדארפט טראכטן, ער טראכט נישט, ער איז happy אזוי ווי ס'איז. פרעגט ריש לקיש רבי יוחנן, איתיביה רבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן, די משנה זאגט אין מעילה. קן שבראש האילן של הקדש, דו האסט א בוים וואס איינער האט מקדיש געווען פאר הקדש, און ס'דא א nest פון פייגלעך דארטן פון אויבן, איז די הלכה לא נהנה, מ'טאר נישט הנאה האבן, מ'רעדט דא וועגן די nest, ולא מעלין, אבער טאמער האסטו יא נהנה געווען, איז נישטא די דין מעילה. בראשה של אשירה, טאמער רעדט מען וועגן א nest אויף די top פון א אשירה בוים, א עבודה זרה בוים, יתיז בקנה, זאל ער נעמען א שטעקן און אזוי הנאה האבן פון די העלצער פון די nest. פארוואס קען ער נישט ארויפגיין אויפן בוים? ווייל טאמער יא גייט ער נהנה זיין פון די אשירה בוים פון עבודה זרה, מען טאר נישט נהנה זיין בכלל פון עבודה זרה. so די only way to do it איז touch נישט די בוים, נעם א שטעקן, אויף א לייטער אפשר, און אזוי ווארף אראפ די nest. ווייל קא סלקא דעתך, די גמרא האט דא פארשטאנען, ריש לקיש, אז די משנה רעדט זיך כגון ששברו ממנו, דער פייגל ווען ער האט געבויט די nest, ווי האט ער גענומען די supplies, ער איז נישט געגאנגען צו די lumber yard, ער האט עס גענומען פון דער אשירה בוים, so עצים וכינסה בהן, so ער האט גענומען די העלצער פון דער בוים און געמאכט די nest מיט דעם פון די אשירה supplies אליין. וקתני אונז האבן געלערנט, יתיז בקנה, ער זאל נעמען א שטעקן און עס אזוי אראפווארפן. ווייל אויב די משנה רעדט ווען ער נעמט די שטעקן מעג מען הנאה האבן דערפון, זעהן מיר אז די משנה איז מתיר הנאה צו האבן פון די nest. זעהן מיר עבודה זרה וואס איז צובראכן געווארן פון זיך אליינס איז מותר. מען רעדט דאך פון ביימער פון די עבודה זרה בוים, און מעגסט הנאה האבן פון די nest. ר' יוחנן האט געזאגט אז עס איז אראפגעבראכן א שטיקל פון עבודה זרה איז עס אסור. זאגט די גמרא, נע, ווער זאגט אז מען האט געמאכט די nest פון די אשירה בוים? הכא במאי עסקינן כגון דאייתי עצי מעלמא, דער אדלער האט געברענגט גרויסע שטיקלעך פון א צווייטע פלאץ, ער האט זיי אהער געברענגט, וכינסה בהן, זי האט דא געמאכט די nest, פאר דעם איז די העלצער פון די nest מותר, ווייל ס'איז נישט פון די אשירה בוים, it's extra supplies, לאמיר זאגן it's obvious, די בוים איז פון א ארז בוים, און די nest איז פון א טייטל בוים, לאמיר זאגן, it's very obvious אז ס'קומט נישט פון די בוים, ממילא it's not א פראבלעם. זאגט די גמרא דייקא נמי, כ'דארף טאקע ברענגען א ראיה, מ'רעדט וועגן אז מ'האט געברענגט די העלצער פון א צווייטע פלאץ, דקתני, די תנא האט געלערנט גבי הקדש, לגבי די nest פון די בוים פון הקדש, לא נהנין ולא מעלין, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, אבער מען גייט נישט מועל זיין. יעצט אי אמרת בשלמא דאייתי עצי מעלמא, מען רעדט פון א אנדערע flavor האלץ, היינו דקתני גבי הקדש לא נהנין ולא מעלין, מען איז נישט, מען טאר נישט הנאה האבן לכתחילה, אבער בדיעבד גייסטו נישט מועל זיין. לא נהנין גייט מיינען א חומרא דרבנן, דווקא א דרבנן'דיגע איסור, ולא מעלין מדאורייתא, מדאורייתא ביסטו נישט עובר, אבער מ'טאר נישט הנאה האבן אלס א buffer, די רבנן ווילן נישט זאלסט הנאה האבן, דערפון דלא קדישא, למעשה די העלצלעך האט מען נישט מקדיש געווען, מ'האט זיך געברענגט פון א צווייטע פלאץ. אלא אי אמרת שברה עצים ממנו, אז מ'רעדט מ'האט אראפגעבראכן, די פייגל האט געבראכן העלצלעך פון די בוים, וכינסה בהן, זיך גענומען פון די אשירה בוים, געמאכט א nest, אמאי לא מעלין, פארוואס זאל מען נישט עובר זיין? הא קדישא, אויב מ'רעדט וועגן הקדש האסטו עס מקדיש, עס איז געווארן הקדש, עס איז העלצער פון די בוים אליינס. אלא מאי פון די משנה וואס מ'זעט, מ'איז נישט מועל מיט די העלצער פון די nest, זעהן מיר אז די העלצער פון די nest קומען פון א צווייטע פלאץ. אויב אזוי, די די דין וואס די משנה זאגט אז די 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 nest פון אויבן אויפן אשירה בוים איז אויך מותר, רעדט מען אז די העלצער קומען פון א צווייטע פלאץ. אבער אויב איז עס געווען פון די אשירה בוים אליינס איז זיכער בשר אסור בהנאה, ווייל עבודה זרה וואס האט זיך צובראכן אליינס איז אסור אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. זאגט די גמרא מידי, וואס גלייכסטו צו די צוויי זאכן? וויאזוי קענסטו זאגן אז די משנה רעדט זיך אויך וועגן העלצער וואס מ'האט גענומען פון די בוים און דאס האט נישט קיין מעילה? איך קען דאך זאגן הכא בגידולין הבאין לאחר מכאן עסקינן. קען זיין אז די העלצער פון די nest, מ'רעדט פון די בוים, אבער מ'האט מקדיש געווען די בוים, און נאכדעם וואס מ'האט מקדיש געווען די בוים האט געוואקסן נייע branches, און פון די branches האט ער געמאכט די nest. וקסבר, דער תנא פון די משנה האלט, אין מעילה בגידולין, ווען ביסט מקדיש עפעס, it's as is and only as is, anything that's added on later ווערט נישט הקדש, ס'איז נוגע ביי א בהמה וואס ווערט טראגעדיג, ס'איז נוגע ביי א בוים וואס הייבט אן צו וואקסן. קומט אויס דא צוויי מהלכים אין פשט אין די משנה. לויט ר' יוחנן גייט מען זאגן ס'רעדט זיך, ער האט געברענגט די העלצער פון די nest פון א צווייטע פלאץ, ממילא איז עס מותר לגבי עבודה זרה, ס'ווערט נישט אסור, און לגבי הקדש איז נישטא קיין מעילה, אבער טאמער ס'וואלט געווען פון די בוים וואלט עס געווען אסור סיי ביי הקדש און סיי ביי עבודה זרה. לויט ריש לקיש רעדט זיך אפילו פון די בוים, עבודה זרה גייט זיין מותר ווייל ס'איז אזוי ווי נשתברו מאליה, ס'איז נישטא קיין מעילה ווייל ער האלט אין מעילה בגידולין זאכן וואס האבן געוואקסן נאכדעם וואס האסט מקדיש געווען איז נישט קיין אישו. נאך א תירוץ פון רבי יוחנן אליינס. רבי אבהו אמר רבי יוחנן, נאמען פון רבי יוחנן קען איינזעצן די משנה רעדט זיך אז די nest האט ער געמאכט פון די העלצער פון די בוים, ומאי יתיז, וואס געזאגט נעם א שטעקן און שאקל דארטן ארום, מיינט נישט ער זאל מתיר זיין אז די nest אליינס גייט ווערן מותר, פארוואס ווייל די nest אליינס איז אסור, ס'קומט פון די בוים, ס'איז אזוי ווי נשתברו מאליה ס'איז נאך אלץ אסור, נאר וואס דען? יתיז באפרוחין, chase out the birds וואס זענען דארטן אויבן, דאס איז מותר בהנאה, די nest גייט בלייבן אסור, ס'איז א אשירה בוים איז עס אסור, די פייגלעך פון אויבן גייט זיין מותר. אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי' בר תחליפא, לרבי ירמי' בר תחליפא, אסבר לך, קום איך וועל דיך מסביר זיין די משנה אזוי ווי רבי יוחנן, אז ס'רעדט זיך באפרוחין, ס'רעדט דווקא וועגן די פייגלעך דאס גייט זיין מותר, און ממילא. כאן וכאן, ווען מ'רעדט וועגן די פייגלעך, סיי ביי א בוים פון הקדש, סיי ביי א בוים פון אשירה, איז אלעמאל די פייגלעך מותרין. ס'איז א separate זאך, די פייגלעך מוזן נישט דווקא לעבן אין די בוים, they could survive some place else, ממילא איז עס מותר. ביי ביעים, אויב מ'רעדט וועגן די אייער פון די פייגל, כאן וכאן, סיי ביי הקדש סיי ביי די אשירה בוים, אסורין גייט עס זיין אסור ווייל די אייער דארפן האבן די protection פון די בוים, ממילא האט מען גע'אסר'ט די אייער אטו וועגן די בוים. און דאס די סיפא וואס שטייט אז ס'איז אסור רעדט זיך וועגן אייער, די רישא וואס שטייט אז ס'איז מותר גייט רעדן וועגן live crop live פייגלעך. אמר רב אשי, ואפרוחים שצריכין לאמן, אויב מ'רעדט וועגן אזעלכע קליינע פייגלעך וואס קענען נאכנישט פליען, ס'דארף נאך די מאמע זאל זיי ברענגען עסן, אויב אזוי כביעים דמי, even though they have already a beating heartbeat, זענען זיי נישט considered אזוי ווי א פייגל אפילו ס'איז א בריה, פארוואס ווייל זיי דארפן האבן די protection פון די בוים גייט עס זיין אסור סיי לגבי הקדש סיי לגבי די אשירה בוים, קומט אויס די אפרוחים וואס האבן נאכנישט געוואקסן די פליגלעך קענען נישט פליען דארפן האבן די בוים just like די אייער גייט עס בלייבן אסור, קומט אויס די דין איז גלייך סיי ביי הקדש סיי ביי עבודה זרה. פרעגט די ריטב"א, אויב אזוי, אויב ביידע זענען, לויט based אויף די שיטה, ביידע זענען די זעלבע סיי ביי הקדש סיי ביי די עבודה זרה, וואס דארף מען האבן ביידע פעלער? זאגט די ריטב"א, each פון זיי האט א special חידוש. לגבי די צד האיסור כאפ איך אן הקדש צו זאגן אז אויב זיי דארפן האבן די בוים אזוי ווי אייער, איז אפילו לגבי הקדש וואס איז נישט אזוי הארב ווי עבודה זרה גייט עס אויך זיין אסור, ווייל אויב דו דארפסט די בוים it's considered as part of די בוים, גייט עס זיין אסור סיי לגבי הקדש סיי לגבי עבודה זרה. לגבי די צד ההיתר כאפ איך אן אשירה אז אפילו לגבי עבודה זרה איז די פייגלעך וואס קענען יא פליען גייט זיין מותר היות זיי דארפן נישט האבן די בוים פאר support. סאו מ'האט שוין גערעדט וועגן צלמים, וועלכע צלמים זענען מותר, וועלכע צלמים זענען אסור, יעצט גייט די משנה רעדן וועגן כלים וואס האבן צורות, פארשידענע pictures, paintings, whatever it should be, מ'גייט אריין קען מען טרעפן אלטע china מיט פארשידענע dragons די אלע סארט זאכן, און מ'ווייסט נישט אויב מ'האט עס געדינט אדער נישט. Correct? דא דאס איז קלאר, אויב מ'ווייסט זיכער מ'האט עס געדינט, אדער מ'האט עס געמאכט פאר עבודה זרה איז עס זיכער אסור. אויב מ'האט זיכער נישט געדינט איז עס זיכער מותר. די משנה רעדט זיך דו גייסט אריין אין א אלטע flea market, א auction פלאץ, און דו טרעפסט אזא דזשאר, איז עס מותר אדער אסור, דארף מען אננעמען אז מסתמא האט מען עס געמאכט פאר עבודה זרה איז עס אסור, אדער קען מען אננעמען, קען זיין מ'האט עס געמאכט פאר שיינקייט, ממילא זאל עס זיין מותר. Now, די אלע שאלות, מ'כאפט זיך נישט אבער עס איז, כ'ווייס נישט וואס די היתרים זענען, כ'קען נישט קיין הלכה למעשה, but it sounds, מיר זעהן פון די משנה, אסאך פון זאכן that we take for granted that it's not a problem could be a real שאלה. So המוצא כלים, איינער טרעפט כלים ועליהם צורת חמה אדער צורת לבנה, ניין מ'רעדט נישט דא סתם פון די זון, נאר די די זון מיט די אויגן מיט די פליגלעך וואס מ'זעט אויס אזוי ווי די שר פון די זון די שר פון די לבנה, אדער צורת דרקון א שלאנג אדער א dragon, יוליכם לים המלח זאל עס נעמען צו די ים המלח און דארטן אריינווארפן, מ'זאל עס ס'זאל נישט זיין בנמצא, take it out of this world. ר' שמעון בן גמליאל אומר ס'ווענדט זיך שעל המכובדין א שיינע זילבערנע כלי אסורין גייט זיין אסור, ווייל איך נעם אן מסתמא האט מען געדינט א א שטיק זילבער וואס האט אזא סארט picture מסתמא האט מען עס געדינט. אבער ושעל המבוזין האסט א פאט וואס איז אויף די אויוון וואס ווערט שמוציג אלעמאל, מותרין דאס איז זיכער נאר געווען פאר א design פאר שיינקייט ממילא איז נישט אסור. אפילו א painting. מ'וועט באלד זען, יא, אפילו regular paintings. יא but די איסור איז you shouldn't do it by yourself, no? אדער קויפן א זאך וואס מ'האט געדינט. עבודה זרה איז אויך אסור בהנאה. עבודה זרה איז אסור בהנאה. די איסור צו מאכן איז די איסור. דאס איז צו מאכן. Correct, אבער צו קויפן איז אויך אסור בהנאה. ס'איז אסור בהנאה. Correct. פרעגט די גמרא למימרא דלא. פאר שיינקייט איז נישט קיין פראבלעם, אונז האבן געשמועסט קלאר, not a problem. מיר האבן געשמועסט קלאר אז אויב דו ווייסט זיכער מ'האט עס נישט געדינט איז נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא למימרא דלהני הוא דפלחי להו, דווקא פאר די דריי זאכן, די חמה, די לבנה, די דרקון, די שלאנג, די dragon, whatever it should be, דווקא צו דעם דינען עבודה זרה, למידי אחריני לא, צו אנדערע pictures נישט. ורמינהו איך וועל פרעגן א קשיא פון א סתירה, אונז האבן געלערנט, השוחט, איינער וואס שעכט א לעבעדיגע בהמה, לשם הרים, פאר די בארג, פאר די שר פון די בארג, לשם גבעות, פאר א טאל, whatever it should be, לשם זייער מלאך, לשם ימים, לשם נהרות, לשם מדבר, לשם חמה, לשם לבנה, לשם כוכבים, ומזלות, לשם מיכאל שר הגדול, די גרעסטע זאך וואס מ'קען נאר טראכטן, אדער לשם שלשול קטן, די קלענסטע ווערעמל, so we're going מן הקל אל החמור, פון די גרעסטע ביז די קלענסטע, הרי אלו זבחי מתים, ס'איז אזוי ווי האסט געשחט'ן א בהמה פאר עבודה זרה, און ס'איז אסור בהנאה. זעהן מיר אז גוים דינען פארשידענע צורות, נישט דווקא די דריי, פארוואס זאגט די משנה דווקא חמה, לבנה און דרקון? אמר אביי האט אביי געזאגט אזוי, מופרך צו דינען עבודה זרה לכל דמשכחי פלחי, any סארט געטשקע טרעף א גוי, אונז קען מען עס בכלל נישט משיג זיין ווייל די גמרא זאגט שוין מען האט מבטל געווען די תאווה פון עבודה זרה, אונז האבן נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, but the only thing וואס מען קען טראכטן אז מען זאל זען ווי חמור ס'איז ווייל די גמרא זאגט אז די עבודה זרה פון עריות האט מען נישט מבטל געווען. so זעהט מען אז צו דעם האט יעדע מענטש האט זיך זיינע זיינע נסיונות, איז imagine אויב זענען ביידע געווען אויף די זעלבע level, מען האט זיך געוואלט מבטל זיין, זעהט מען אז די נסיון פון עבודה זרה איז געווען אזוי ברענענדיג שטארק. so די תאווה פון עבודה זרה איז געווען מורא'דיג שטארק, based אויף די פאקט אז מען האט געוואלט מבטל זיין סיי עבודה זרה און סיי עריות, און יעדע איינער האט זיינע נסיונות מיט עריות, און זענען געווען אויף די זעלבע level, איז די נסיון פון עבודה זרה געווען equally as strong. אין אינדיע דינט מען די. דינט מען נאך אלץ, אבער און דו פארשטייסט עס אבער נישט. מען קען נישט האבן קיין חלב ישראל דארטן, ווייל ס'קומט פון א איסור'דיגע זאך. הער, ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז היות אין אינדיע דינט מען פאר די קיען, ווען א קי walk ט אדורך די גאס, פארט מען נישט, מען פארט נישט, מען פייפט נישט, מען ווארט ביז ס'גייט אדורך. אפילו א איד נעמט חלב אפילו א איד גייט נאכן חלב ישראל, אבער אויב ס'קומט פון עבודה זרה, דאס איז considered עבודה זרה אין די מדינה, וואלט עס געווען אסור. זייער גוט, דאס איז נאך א מזל וואס געקומען. imagine ווען וואלסט געקומען יעדן טאג. אמר אביי, אמר אביי האט אביי געזאגט, מיפלח לכל דמשכחי פלחי. דינען, ווען א גוי טרעפט anything וואס האט עפעס א שייכות, א picture, עפעס, גייט ער עס דינען. מיצר ומיפלחי, ער זאל draw ען די picture און נאכדעם עס דינען, דאס איז נאר הני תלתא דחשיבי צירה להו ופלחא להו, דווקא די חמה לבנה און דרקון, דאס זענען חשוב אין זיינע אויגן, גייט ער זיך מוטשענען און נעמען art lessons און ער וועט דאס דינען, למידי אחרינא לא, למידי אחרינא any אנדערע pictures לנוי בעלמא עבדי להו גייט סתם טון פאר שיינקייט, אבער נישט אז ער גייט עס מאכן לעבודה זרה, even though ס'קען זיך אמאל מאכן איינער זאל דינען דערמיט עבודה זרה. מנקט רב ששת חומרי מתניתא, רב ששת האט צוזאמגענומען אסאך משניות, אסאך ברייתות און ער האט געפרעגט קשיות איינע אויפן צווייטן. די גמרא זאגט אין עירובין דף כז עמוד א', אז יעדע מאל וואס רב חסדא און רב ששת האבן זיך געטראפן, האט רב חסדא'ס ליפן זיך געשאקלט פון פחד. רב ששת איז געווען אזא בקי מיט ברייתות און משניות, האט ער געציטערט ער גייט אים פרעגן משניות אויף איין משנה אויפן צווייטן, און און ער גייט בעטן רב חסדא זאל עס מפרש זיין. so מ'זעט די גרויסקייט, די גרויסע בקיאות פון רב ששת. so רבי דוד שמיל האט געזאגט די reason פארוואס לכאורה רב ששת איז געווען אזא בקי, היות ער איז געווען א סגי נהור, ער איז געווען א בלינדע מענטש, אויב אזוי האט ער גע'חזר'ט און גע'חזר'ט און גע'חזר'ט ער זאל עס געדענקען, ממילא איז געווען אזא בקי. אבער קען זיין האט ער געזאגט, האט רבי דוד שמיל געזאגט אז ס'האט א סגולה, אין other words ס'דא עפעס א רמז פון יראת שמים אויך, היות ער האט נישט געקענט זען, אויב אזוי זענען זיינע אויגן נישט געווען נפגם פון זען נישט ריכטיגע זאכן, האט זיך די תורה געהאלטן סאך לענגער. ס'דא א ספר בנתיבות ההלכה, ברענגט אז איינער האט געפרעגט פון רבי אשר אריאלי, וואס איז דיין הצלחה? וואס איז די סוד פון דיין הצלחה? געט די גרעסטע שיעור אין מיר, so ביז רבי סטעפאנסקי איז ער זיכער געווען די גרעסטע מגיד שיעור אין כלל ישראל, און לכאורה שיעור עיון איז ער זיכער דער סועף, טויזענט בחורים, איך ווייס עפעס א גוזמא פון בחורים on a daily basis, די גרעסטע שיעור אין די מיר. וואס איז דיין הצלחה? זאגט איך ווייס נישט איך קען נישט זאגן, האט ער געמוטשעט, זאגט ער אפשר טאמער איך וועל דארפן עפעס זאגן, וועל איך זאגן אזוי, אז ווען איך בין געווען א בחור האט ער מיר געגעבן אזעלכע stipends פאר בחורים וואס האבן געלערנט, רוב בחורים האבן געקויפט דערמיט ספרים, לאמיר זאגן קיינער האט נישט געקויפט קיין toys, אבער קיינער האט נישט געקויפט קיין chocolate, אבער whatever, לאמיר זאגן מען האט געקויפט ספרים דערמיט. די איך איך האב גענומען די געלט און גענוצט פאר taxis, כ'זאל נישט דארפן גיין אויף די public transportation פאר שמירת העיניים. די שמירת העיניים קען זיין דאס איז מיר געשטאנען צו די האנט פאר מיין הצלחה. ברענגט ער דארט נאך א מעשה פלא, אז ס'געווען בחורים זענען געגאנגען אויף א tour, און איין בחור איז נעבעך דערטראנקען געווארן. מ'האט געטראפן זיין גוף נאך אפאר טעג, און די טבע איז אז די פיש כאפן זיך צו די ערשטע זאך צו די אויגן. ס'איז די most watery part פון די גוף, somehow די פיש somehow די ערשטע זאך וואס זיי they attack איז די אויגן, און דא איז די אויגן פון די בחור געווען אינגאנצן גאנץ, אינגאנצן אינגאנצן גאנץ, מען האט דערציילט צו רב וואזנער, האט ער געזאגט דער בחור איז געווען א בלינדע בחור, האט ער געזאגט יא, זאגט ער די אויגן האבן קיינמאל נישט פוגם געווען, האבן די חיות נישט געהאט קיין שליטה דערויף, און לאמיר טראכטן, דער בחור האט נישט געהאט קיין נסיון אפילו, אבער די פאקט אז ס'האט נישט נפסד, ס'האט נישט געזינדיגט, האט עס געהאט א כח, ס'האט עס געהאלטן אינגאנצן ריין, איך געדענק געווען א בחור, איז געווען אזא מנהג מ'פלעגט אריינגיין מיט א קדושת ציון, צו א אנדערע ספר צום רב זכרונו לברכה צום באבובער רב רבי שלמה, פלעגט אריין חתמ'ן כאילו ס'איז א מתנה פון רב, אזוי מ'האט געברענגט די מתנה מ'האט באקומען א מתנה, און דארט ווען האב איך אים געפרעגט דער רבי זאל מיר זאגן א מידה איך זאל ארבעטן דערויף, האט ער געזאגט אויף שמירת העיניים, הלוואי זאל איך ביישטיין די זאך, אבער זעט אויס ס'איז אים געלעגן, ס'איז אים געלעגן אויפן שפיץ צונג אז דאס איז א זאך וואס מ'דארף הארעווען דערפון, און דא זעט מען דער רב ששת איז געווען דער בקי, קען זיין ס'איז געווען וועגן דעם. סאו מנקד רב ששת חומרי מתניתא האט ער גענומען שווערע משניות און ברייתות און ותנא און ער האט געלערנט אזוי. כל המזלות מותרין, אלע מזלות זענען מותר, any picture פון א מזל איז מותר, חוץ ממזל חמה לבנה, חוץ פון די זון און די לבנה. וכל הפרצופים מותרין, אלע pictures מעג מען מאכן, חוץ מפרצוף אדם, חוץ פון א מענטש, וכל הצורות מותרות, חוץ מצורת דרקון, חוץ פון די dragon אדער די שלאנג. סאו אמר מר, רב ששת האט געזאגט כל המזלות מותרין חוץ משל מזל חמה ולבנה. אלע מזלות זענען מותר חוץ פון די זון און די לבנה, אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, הכא במאי עסקינן, ווי אזוי רעדט מען דא? אילימא בעושה, ער אליינס מאכט די pictures פון די געטשקע, פון די מזלות, פון די שטערן, אויב אזוי אלעס איז מותר חוץ פון די חמה לבנה, אויב אזוי אי בעושה אויב ער מאכט די צורות, כל המזלות מיושרים מעג מען דען מאכן pictures פון מזלות, והכתיב שטייט אין פסוק לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב, און די חכמים האבן געדרשנט פון די ווארט אתי, לא תעשון כדמות שמשי המשמשין לפני במרום, מאך נישט קיין pictures פון anything וואס באדינט די אייבערשטער דארט אויבן, די צבא השמים וואס זענען אתי נאנט צו די אייבערשטער דארט אין הימל, קומט אויס לגבי מאכן איז נישט נאר די צורה פון די חמה לבנה אסור, any מזל וואלט געדארפט זיין אסור. אלא פשיטא נאר וואס דען מוז זיין במוצא ער טרעפט די כלים און זיי האבן שוין די pictures און דא איז דא א חילוק צווישן די חמה און די לבנה צו די אנדערע מזלות כדתנן אזוי ווי מען האט געלערנט אין די משנה המוצא כלים איינער וואס טרעפט כלים ועליהם צורת חמה צורת לבנה און צורת דרקון יוליכם לים המלח אבער אלע אנדערע גייט זעהן מיר פון דא איז אבער מותר די דריי דארף מען נעמען צו די ים המלח but everything else וועט זיין מותר. Now אי במוצא אויב די ברייתא רעדט זיך ווען ער האט געטראפן די כלים וואס האבן די צורות אימא מציעתא לאמיר קוקן וואס שטייט אינמיטן פון די ברייתא. כל הפרצופות מותרין, אלע pictures מעג מען מאכן, חוץ מפרצוף אדם, א picture פון א מענטש טאר מען נישט. Now אי במוצא, אויב מען האט געטראפן די כלים, פרצוף אדם מיאוסים מעג מען דאן נישט האבן קיין picture, מעג מען נישט האבן קיין זאך וואס האט א picture פון א מענטש, פארוואס זאל עס זיין אסור בהנאה? והתנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, המוצא כלים, איינער טרעפט כלים, ועליהם צורת חמה, אדער צורת לבנה, צורת דרקון, לא יוליכם לים המלח זאל עס אריין ווארפן אין טייך. צורת דרקון, די דריי וואס מען האט אויסגערעכנט, אין איז טאקע אסור בהנאה. אבער טאמער ס'דא א כלי וואס האט אויף דעם פרצוף אדם לא, ווערט עס נישט אסור בהנאה. ווייל טאמער יא, imagine די פראבלעם פאר א גרויסע חלק פון כלל ישראל, מען קויפט קאוועס אין Starbucks, לאמיר זאגן מען מעג, לאמיר זאגן ס'דא א היתר צו קויפן שווארצע קאווע, מען האט א אייגענע מילך, אבער ס'האט א צורה פון א מענטש דערויף, וואלט מען נישט געמעגט נוצן זייערע cups אויך נישט, you would have a real problem, קען נישט זיין ס'זאל זיין אסור. אלא פשיטא, א פרומע איד own ט עס. אלא פשיטא, נאר וואס דען, ס'איז קלאר אז די מיטלסטע חלק פון די ברייתא רעדט זיך בעושה, ער מאכט די pictures, אלע pictures זענען מותר צו מאכן, חוץ משל אדם. וכדרב הונא בריה דרב יהושע, אזוי ווי רב הונא בריה דרב יהושע וואס האט נישט געלאזט מאכן קיין pictures פון א מענטש. פארוואס נישט? פארוואס? דו טארסט עס נישט מאכן, מ'רעדט וועגן מאכן. מאכן. fabricate ן טארסטו נישט. So רב הונא בריה דרב יהושע האט געזאגט, די פסוק זאגט לא תעשון אתי, מאך נישט קיין זאכן אזוי ווי מיר, כדמותי, און היות א מענטש איז נברא בצלם אלקים, טאר מען נישט מאכן קיין pictures פון א מענטש. Now, וואס איז טאקע די סיבה פארוואס מען לאזט נישט מאכן קיין pictures פון א מענטש? ס'איז א buffer, א הרחקה צו עבודה זרה, מען זאל נישט by mistake צוגלייכן און זאגן, אנהייבן זאגן אז זיי האבן כוחות, they have powers, stay away with anything that looks movable, וואס זעט אויס ווי א מענטש. אלא פשיטא, נאר וואס דען גייען מיר זאגן מיט א זיכערקייט, ס'רעדט זיך בעושה, ער מאכט עס אליינס, כדרב הונא בריה דרב יהושע וואס לאזט נישט מאכן קיין פרצוף פון א מענטש. פרעגט די גמרא אי בעושה, אויב ס'רעדט זיך אז ער מאכט די צורות, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די סיפא, כל הצורות מותרות, אלע pictures מעג מען מאכן, חוץ מצורת דרקון חוץ פון די שלאנג. יעצט ואי בעושה, אויב ס'רעדט זיך אז ער מאכט עס, די ברייתא איז מתיר אלע צורות חוץ פון דרקון, צורת דרקון מי אסור טאר מען דאן נישט מאכן קיין picture פון די שלאנג, והכתיב שטייט אין פסוק לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב, יעדע ווען עס שטייט לא תעשון כדמותי מיינט די אזוי ווי די משמשין לפני במרום, אבער הני אין די מלאכים וואס פליען אויבן מ ג עמוד א', דאס איז אסור, אבער צורת דרקון א שלאנג א dragon וואס דרייט זיך אויף די וועלט, לא וואלט נישט געדארפט זיין אסור, so ס'קען נישט זיין אז די איסור וואס שטייט אין די ברייתא ביי די צורת דרקון רעדט זיך וועגן מאכן. אלא נאר וואס דען פשיטא גייט מען מוזן זאגן במוצא האט עס געטראפן. אלע אנדערע צורות חוץ פון צורת דרקון איז איז מותר, ווייל אבער די דרקון גייט זיין אסור ווייל מען האט געדינט די picture. כדתנן אזוי ווי מען האט געלערנט אין די משנה, אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא איז similar צו אונזער משנה, המוצא כלים ועליהם צורת חמה, אדער צורת לבנה אדער צורת דרקון, יוליכם לים המלח. פארוואס דא א איסור הנאה אויף א כלי וואס האט די צורה ווייל מען האט עס געדינט. פירט אויס די גמרא, דאס איז very interesting. רישא וסיפא, די אנהייב און די סוף רעדט זיך במוצא מען האט געטראפן די כלי, און מציעתא, און גייסט איינזעצן אזא פארווארפענע אוקימתא אז די מיטלסטע חלק רעדט זיך בעושה ווען ער מאכט עס, געווענליך שטייט און טוט מען נישט אזוי, געווענליך איז דא א form, it's uniform, די אנהייב, די סיפא, די מיטלסטע, אלע רעדן וועגן די זעלבע פאל, so בלית ברירה, אמר אביי אין, רישא וסיפא במוצא, רישא און סיפא רעדט זיך מען האט געטראפן פערטיגע כלים, און מציעתא רעדט זיך בעושה ווען ער האט עס אליינס fabricated, thank you fabi wood, fabricated, יא, דארט רעדט זיך ווען ער האט עס אליינס געמאכט. רבא אמר, רבא זאגט מען דארף נישט איינזעצן די ברייתא, די מיטלסטע רעדט זיך ווען ער מאכט עס, און די רישא וסיפא ווען ער האט עס געטראפן, נאר כדי זאגן כולה במוצא, די גאנצע ברייתא גייט זיך רעדן ער טרעפט פערטיגע כלים. די מציעתא, די מיטלסטע פאל וואס שטייט אז ס'איז אסור, וואס האט א מענטש, רבי יהודה גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה, די תנא וואס ער האט געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה מוסיף, רבי יהודה adds one more to the list פון די וואס זענען אסור. אף דמית מיניקה, אויך א פרוי וואס זייגט א קינד איז אויך אסור, וסר אפס, דאס איז א נאמען פון א געטשקע, זיי זענען אויך אסור. so די ברייתא זאגט כל הפרצופות מותרין חוץ מפרצוף אדם, די צוויי מענטשן, די צוויי זענען אסור לויט רבי יהודה, ווייל ס'איז considered ממש אזוי ווי עבודה זרה, און די גמרא איז מסביר. מיניקה איז אסור על שם חוה, זיי האבן געמאכט א פרוי וואס זייגט א קינד אזוי ווי חוה שמניקה כל העולם כולו, וואס זי איז געווען די אם כל חי, זי זייגט די גאנצע וועלט, שר אפס על שם יוסף, ששר ומפיס את כל העולם כולו, ער האט care גענומען פון די גאנצע וועלט, און בשעת די הונגער יארן ממילא האט מען געמאכט א statue אויף אים. די עבודה זרה'ס נאמען really געווען סרפס אדער סרפס, צוויי וועגן, אבער על כל פנים זעהן מיר אזוי ווי עס איז דא אין די תורה זאגט רשי אויך אז מען האט געטוישט די נעמען פון די געטשקעס אלס א לשון בזיון, so מען האט גענומען די סרפס אדער סרפס געמאכט שר של אפס, א שר פון גארנישט, it's worthless, there is no value to it. והיא, די picture פון די שר אפס איז אסור דנקיט גריוא וקא כייל, דווקא ווען ער האלט עפעס like א measuring stick אזוי ווי יוסף האט דארטן געשפייזט און געגעבן צו עסן פאר די ארעמע מענטשן, מען האט געטיילט rations, איז אזוי דווקא דאמאלס איז עס אסור, און די מיסט פון די מניקה איז אסור והיא דנקטא בן וקא מניקה דווקא ווען זי האלט דאס קינד און זי זייגט, לאמיר נאר, due to traffic coming up, לאמיר נאר גיין נאך אפאר שורות, גרינגע גמרא, לאמיר דאנקען רבי מינצנס פאר דערמאנען צו צוטיילן די שיעור.